nunuʻa ʻo e angahala. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau tukulolo atu ʻi ho ʻao pea mo e loto hangamālie mo e fakatauange ke ke ʻafio mai ʻoku feʻunga ʻānoa ʻa homau loto pea mo e finangalo ho ʻAfio. ʻI he efiafi ni ʻoku mau maʻu koloaʻia ai ke fanongo ki ho leʻo mo feʻiloaki mo koe. ʻIkai ko ia pē ka ke hinoiʻi kimautolu ki he hala fononga ʻo e moʻui, mo e kaveinga māʻolunga taha ʻa e ʻAfiona mo ho puleʻanga ki homau faʻahinga, ko e faʻahinga ʻo e tangata. Fakamālō lahi atu ʻi hoʻo tokonaki koloa lelei maʻa homau ngaahi loto fale fakafāmili masiva ni. ʻA e loto fale houʻeiki mo haʻa matāpule, kae ʻumaʻā e loto fale ʻo e lotu. Siʻi ngaahi loto fale fakafāmili kotoa pē ʻoku mau unga ki ai. Fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi tāpuaki melie ʻo e fonongaʻanga naʻa ke fakanaunau ke mau sio mata ai ʻi he faitotonu pea mo e fai ʻofa ʻa e ʻAfiona ki homau faʻahinga. ʻOku ʻikai puli ki ho fofonga ʻemau faianga ʻe ʻOtua. ʻOku mau hūfanga atu mo kole fakamolemole ʻi he taʻataʻa pea mo e ivi ʻo e kolosi. Ke feʻunga ʻānoa pē ke talia mo fakamolemoleʻi ʻa e masivaʻanga ʻo ʻemau faianga he hala fononga. Molemole atu ka kuo hulu ʻānoa ʻemau sītuʻa pea mei ho finangalo. Mau tuli ke fakaai ʻa e holi homau kakano, pea mo e fiemaʻu, mo e ʻafungi ʻo ʻemau moʻui, pea mo e anga, mo e vivili, pea mo e ʻamanaki ʻo homau mata ki ha meʻa ʻoku ʻikai ʻamautolu ia. Pea ʻaho ni mau tukulolo atu ʻo tangi ki ho ʻao ke fakamolemoleʻi mai. Tāpuekina mai loto kotoa pē siʻomau kāinga Tonga he fonua ni, tuʻapuleʻanga pea mo Tonga. Tāpuekina mai ha ngaahi loto fale kuo tō ha poʻuli, mole siʻa ngaahi ʻofaʻanga mamae mei he loto fale fāmili. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ko koe ʻoku ʻi ai e nonga mo e fiemālie ʻo e moʻui. Fakatauange ki ho Laumālie ke fakapulupulu e ngaahi loto fale pehē ʻaki ʻa e fiemālie, nonga pea mo e kelesi tōmuʻa ʻa e ʻAfiona. Nau maʻu ha nonga feʻunga mo ha fiemālie ʻi he tokoni ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina mai e faingamālie he efiafi ni, ʻi ha koloa ʻoku ke finangalo ke mau ako mei ai. Tuku ke talanoa ki homau loto pea ke ʻoʻi homau laumālie, ke mau faaki kakato ki he tokanga pea mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi ho folofola. Fakatapui atu e ʻōlita ni mo ʻemau moʻui mo e meʻangāue ni. Tala e lāngilangi ʻo Kalaisi, kae ʻumaʻā e kosipeli. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau tuku kolōlia kotoa pē ki he ʻOtua ʻi he faingamālie fakaʻofoʻofa ʻo e ʻaho ni kāinga. Koeʻuhi ko e tokonaki kuo ne fai, pea ʻikai ko ia pē, tau mai ako ha meʻa siʻi ʻetau hao mai, mo ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni. Kuo tō tau hotau tokolahi he ngaahi uike kuo ʻosi pea aʻu ki he ʻaho ni. Tau mai ʻa e tau lava fehuʻia pe tali toloi ha meʻa kuo ʻosi toka e finangalo ʻo e ʻOtua ke ne fai ki hotau faʻahinga. Tau tali angi pē pea mo e tali ui, mo e tali koau, ʻi ha meʻa kuo fakaʻatā ke tau aʻu ki ai he hala fononga ʻo e moʻui. Tau mai ako ha moʻui eni ʻoku tuputupuʻa, ko ʻetau nofo ko eni ko e hiki tēniti pē. Moʻoni e talanoa ʻa e ʻevangeliō ko Paula. ʻIkai ko ha fale ʻoku langa ʻe ha tangata, ka ko e fale ʻoku langa ʻe he nima ʻo e ʻOtua. Tau fakafetaʻi he ko e ʻapi kuo tokonaki ʻe he ʻOtua, ko ia e ʻapi malu, ko ia e tofiʻa ʻoku taʻengata, pea ko ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo tokonaki ʻe he ʻOtua maʻa e kakai ʻoku tui mo falala kakato kiate ia. Fakatauange pē ke hoko ʻa e hokohoko ʻo e efiafi ni ko ha fakalotolahi maʻau mo ho fāmili, kae ʻumaʻā e hala fononga ʻo e moʻui. Ko Hemasi Fīnau pea mei he Potungāue ʻEvangeliō ʻa e Siasi Uēsiliana Ngāi Tonga Nuʻusila, pehē kia George Fusitua mo ʻetau polokalama ʻIloa e Ivi ʻo e Kolosi, pea mei he Letiō 88.7 pea mei loto ʻAokalani Nuʻusila, ʻi he efiafi Tūsite ni, 12 ʻo e māhina ko Maʻasi ʻo e 2019. Talitali lelei kimoutolu mo homou ngaahi fāmili ki heʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Folofola ʻo e efiafi ni ʻoku toʻo ia pea mei he 105 puka ʻa Mōsese, pea ko e ʻuluaki tohi ʻo e tohi Fakatupu, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e tohi Sēnesi, 39 e vahe, hono 7 ki hono 12, ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Pea naʻe faifai pea tokanga kovi kia Siosifa ʻa e uaifi ʻo hono ʻeiki. Pea ne pehē ki ai, Ta mohe muʻa. Pea ne fakafisi ʻo ne pehē ki ai, ki he uaifi ʻo hono ʻeiki, Vakai, ʻoku ʻikai feongoʻi mo au ʻa hoku ʻeiki ʻi he meʻa ʻoku ʻi he fale. Pea ko ʻene meʻa kotoa pē ne tuku ke u faʻiteliha ki ai. ʻOku ʻikai ha taha ʻi fale ni ʻoku lahi ʻiate au. ʻOku ʻikai te ne taʻofi meiate au ha momoʻi meʻa ʻe taha. Ko koe pē taha, koeʻuhi ko hono uaifi koe. ʻE fēfē ai haʻaku fai ʻa e fuʻu angahala lahi ʻo te hia ai ki he ʻOtua? Pea neongo naʻa ne toutou lea kia Siosefa ʻi he ʻaho kotoa pē, ka naʻe ʻikai te ne fai ki hono loto ke ne tākoto pē ke na feʻao. ʻE faifai pea hoko ha ʻaho ʻa ia naʻe hū ai ki fale ke fai ʻene ngāue, pea naʻe ʻikai ʻi ai ha tokotaha ʻo e kakai ʻo e fale. Pea puke ʻe he fefine hono kofu, ʻo ne pehē, Ta mohe ā. Pea ne tuku ʻa e kofu ʻi hono nima ʻo ne hola ʻo hū ki tuʻa. Tau he ʻOtua ke ne tāpuekina ʻa e folofola ʻo e efiafi ni pea mo e kiʻi mataʻikoloa fakanaunau ʻaki hotau loto maʻau pea mo au. ʻI he faingamālie ko eni ʻoku ou kole kia Siaosi ke ne ʻomi muʻa ha taha e ngaahi hiva fakalaumālie ʻo e fale ni, tau toki hoko atu ki heʻetau koloa fakalaumālie ʻo e efiafi ni. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he Hau ʻo e fonua ki Tonga, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Palēmia ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e kau Minisitā ʻo e Puleʻanga, pea pehē ki he kau nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu atu ki he kau taki potungāue ʻo e Puleʻanga kotoa pē ʻo e Puleʻanga Tonga. Fakamavahe ki he kau tangata ʻo tōkanga, kae ʻumaʻā e kau fefine ʻo Falehanga. Fakamavahe atu ki he tangataʻi fonua Tonga, kae ʻumaʻā e fefine fonua Tonga ʻi Tonga, mo e ngāue ʻa e fonua, kae ʻumaʻā e lotu, kae ʻumaʻā e nofo fāmili. Fakamavahe ki he lave fale ʻo e lotu mo e siasi, kae ʻumaʻā ha taki lotu. mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni ʻi he fofonga ʻo e Siasi Faka-Kalisitiane. Fakatapu ki he ngaahi loto fale fakafāmili kotoa pē ʻoku ke meʻa mei ai, kae ʻumaʻā e faingamālie ʻoku ala maʻu he efiafi ni. Fiefia foki ke u talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama ʻiloa ko e Ivi ʻo e Kolosi, pe ko e The Power of the Cross ʻi he lea fakapilitānia. ʻIkai ko ia pē, ka ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e longaʻi fānau ako ko eni Tonga pea mei Siaina, mei he fonua hau ko eni ko Siaina, ʻoku nau kau mai ʻi he feohiʻanga ʻo e ʻaho ni. ʻOfa lahi atu mo e talamonū pea mei he Siasi kae ʻumaʻā e polokalama ni. Pea pehē ki he motuʻa ni, pea pehē kia Siaosi, pea mo e kakai Tonga kotoa he fonua ni, kiate kimoutolu mo e talamonū ʻi he feinga ako ʻoku mou fai. Tauange ki he ʻOtua ke ne tokoni ofi atu e ngaahi fiemaʻu vivili ʻoku mou ala fiemaʻu ʻi he fonua muli. Taha pē paletuʻa mahuʻinga ʻo e ako, ʻi he taimi ʻoku tau mamaʻo ai mei ʻapi, ko Sīsū ʻi he tangata ako. ʻOfa lahi atu mo e lotu ki homou ngaahi fofonga, mo e talamonū ki he feinga ako he taʻu ko eni pea mo e kahaʻu. Kaveinga ʻo e efiafi ni ʻoku toʻo ia pea mei he talanoa fakamāfana mo e talanoa melie. Ko e talanoa ʻoku faingataʻa ke solova ʻa hono palopalema. He ko e talanoa eni ʻoku tuʻu laveangofua ki ai e moʻui, pea mo e palopalema lahi taha ʻo e fononga ka ko e nofo mali. ʻI he kaveinga ʻo e fakakaukau, ko Sētane ko e tama taʻemīngao. Ko Sētane ko e tama ʻoku taʻemīngao. Kāinga Tonga, ʻoku ʻikai toe ufi e talanoa ia ʻo e toʻa ko eni ko Sētane. ʻO hono fakalea ke mahino ange, tama ʻoku taʻefiauna, ʻafungi. ʻOku ʻikai ke ne pehē mai ko hai ha taha. ʻO tautautefito e taimi ʻoku tuli mui ai ʻa Sētane ke ne alasi ha moʻui ʻo ha loto fale ʻoku māfana pea fekoekoeʻi ʻa e feʻofaʻaki ʻa e husepāniti pea mo e uaifi. Ko hono ua, ʻoku tauʻi ʻe Sētane e kakai ko ē ʻoku falala ki he ʻOtua. Ko hono tolu, ʻoku feinga ʻa Sētane ke ne peluki ʻa e kau maʻu mafai ko ē ʻo e nofo, tatau pē he siasi pea mo e puleʻanga. Ko e tāketi lahi taha ʻa e tēvolo pe ko Sētane he ʻaho ni, ʻoku ne tauʻi e kau maʻu mafai, ʻa e leaders, pe ko e kau taki ʻo e ʻaho ni. Hangē naʻa ku lave ki ai, tautautefito ki he puleʻanga pea mo e siasi. Ko e kakai mahuʻinga taha ia ʻoku tauʻi ʻe Sētane he ʻaho ni ko e kau taki māʻolunga. He ʻoku ne ʻiloʻi, once ʻoku ne hanga ʻo peluki e mafai, pe ko e tangata maʻu mafai, pe ko e taki, pe ko e tangata ʻoku ʻi he tuʻunga māʻolunga taha, faingofua e toenga ko ē he talalo moʻunga, ko hono fakalea ʻe taha, ʻa ia ʻoku nau tangutu hake mei he sea. ʻOku pehē tofu pē feinga tau ʻoku fai ʻe he tēvolo. ʻOku ʻikai ke toe tokanga ʻa e tēvolo ke ne tauʻi ha kau kaikoa, hūfanga he fakatapu, ʻi he malaʻe ʻo e moʻui. ʻOku ne tauʻi e tangata ko ē ʻoku mahuʻinga kiate koe pea mo au. Mahuʻinga ki he siasi, mahuʻinga ki he puleʻanga. Tau pehē ko e kau taki puleʻanga. Mei he fale ʻo e tuʻi ʻo aʻu ki he laumālie. Manatuʻi naʻa ku lave ʻanenai, ko e ongo ʻēlia faingataʻa taha pea ʻoku ifo ki he tau ʻa e tēvolo. Neongo ʻoku faingataʻa ki he tokolahi, ka ʻoku tauʻi ʻe he tēvolo ʻa e kau maʻu mafai ʻo e lotu mo e puleʻanga fakatuʻi. Ko hono fakanounou ʻoku tauʻi ʻe he tēvolo ʻaho kotoa pē ʻa e ongo ʻōlive, puleʻanga pea mo e siasi. Koeʻuhi ʻoku ne ʻilo ko e mālohinga eni ʻo e fonua. Kāinga Tonga, ko e talanoa ʻo e ʻaho ni ko e talanoa fakaʻofa, talanoa fakaleleloto, talanoa fakamāfana, talanoa ʻoku ne hanga ʻo hakule e moʻui ʻa e tangata, tautautefito ki heʻete ʻofa ki hoto mali pe ko hoto uaifi. Ko e talanoa ko eni pea ʻoku ou tui te ke ako pē ai pea u ako. Kiate au ko e kau ʻa Siosifa he tangata, ko e character ʻa e tangata ko eni, he tangata ʻoku manumanumelieʻi ia. He naʻe kamata ʻi he moʻui naʻe liʻekina mo ngaohikovia. Lī ki he lepa, ʻosi, ʻave ʻo ngāue pōpula ʻi ʻIsipite. Ko e fakakaukau mo e taumuʻa hono fakataʻokete ke tāmateʻi ʻene moʻui. Koeʻuhi naʻa nau ʻilo ko e ʻofaʻanga eni ʻo ʻenau taimi, it's the father's favor. Pea te ke sio ki he meʻa lahi, kāinga. Naʻe hoko ʻa Sīsū ko e feiva ia ʻo ʻene tamai. Ko Siosefa ko e feiva ia ʻo ʻene tamai. Ka ʻi ai ha taha ʻoku tokanga mavahe ʻa e tamai ki ai, ʻoku mahino ko hono ʻofaʻanga mamae. Ka naʻe iku ko e tokua ko e fakakaukau faka-Hepelū, ko e luma eni ki he toko 10 hono ngaahi taimi. Naʻa nau feinga he vave taha ke hamusi ʻa e fakakaukau. Pea naʻe iku pē ʻo aʻu ki ai. Mālie e talanoa ni. Taimi ko ē naʻe aʻu ʻa Siosefa ki ʻIsipite, naʻe ʻikai ke fakakaukau ha taha ʻoku toe moʻui ʻa Siosefa. Ka hanga he ʻOtua, ko e fakalea ko ē he tohi Sēnesi vahe 39, tuʻo nima hono ngāueʻaki he Tohi Tapu pehē, pea naʻe ʻi ai ʻa Sihova ʻo ne tāpuakiʻi mavahe ʻa Siosefa. Ko e fakalea mālie, naʻe ʻofeina ia, naʻe tauhi ia ʻe he kakai. Pea ʻoange ʻe Potifa ko ʻene kapiteni, ko e kapiteni ʻo ʻIsipite, ke faʻiteliha ki he koloa hono ʻapi. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga ko ē. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni ʻoku fehangahangai ʻa Siosefa pea mo e uaifi ʻofaʻanga ʻo Potifa, ko hono ʻeiki, pe ko ʻene kapiteni he hala fononga. Manatuʻi ko e talanoa ʻanenai ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē. Ko Potifa ko e kapiteni ʻa Felo ki ʻIsipite. Ko e falala ko ē ʻa Felo naʻe fai kia Potifa. Falala ko ē ʻa Potifa naʻe fai kia Siosefa. Pea ʻoku pehē ko e faivelenga mo e ʻosikiavelenga ʻa Siosefa, ʻi heʻene faitotonu, naʻa ne fai e meʻa kotoa pē, ke langilangiʻia e ʻOtua he moʻui ʻa hono ʻeiki. Pe ko hono takimuʻa. Ko e loto fale faingataʻa naʻe ohi ʻaki ʻa e tangata ni. ʻUluaki ko ʻIsipite ko e fonua hīteni. Ko e fili lahi taha ʻi he puleʻanga ʻIsileli. Ua ko Potifa ko e hīteni. Ko Felo ko e hīteni. Ko e toko e fakatalanoa ko eni ʻoku lalanga moʻui ʻa e toʻa ni he loto fale, ko e loto fale ʻohalotu. Ko hono fale ʻe taha, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoʻioʻi e tangata ni, pea naʻa ne ʻohake ʻa Siosefa ʻi he loto fale ʻo e tauhi ʻotua mate, pe ko e tauhi ʻaitoli. Ka naʻe ʻikai hoko ia ko ha meʻa ke ulungia ai ʻa e falala ʻOtua ʻa Siosefa. Ke fai kiʻi talanoa ko eni kāinga, kaveinga ʻoku pehē hono fakakaukau, ko Sētane ko e tama taʻemīngao. Ko e, ʻi ai e talanoa kimuʻa he vahe 38 ki he taʻokete lahi ko Siosefa ko Siuta. Pea ʻoku pehē naʻe foli takai ʻa Siuta kumi hano ʻofaʻanga. Pea ne aʻu mai ki he feituʻu ko ʻAtulami, ʻo ne maʻu ha fefine ai. Pea ʻoku pehē ko e taimi ko ē naʻe maʻu uaifi ai ki ai ʻo fāʻele hokohoko tuʻo tolu ko e fanga fakatapu. Ko e fānau tangata kotoa ni. ʻO maʻu ai hono foha lahi ko ʻEa. Pea ʻoku pehē pea ne loto ke kumi ha hoa, ko ha uaifi ʻofaʻanga ʻo ʻEa. ʻO maʻu ai e fefine, ko e fefine hoihoifua ko Tema. Naʻe mate ʻa ʻEa ʻoku teʻeki ai ke fanauʻi ha hako kia ʻEa. Toe mate mo e tama hono ua, naʻe ʻikai ke fanauʻi ha hako ki ai. Ko e tama siʻisiʻi naʻe toe. Ko e talanoa faingataʻa kāinga. Teʻeki ai ke hoko e taʻane ko ē pe ko e mali ko ia ki he fefine pē taha ko Tema. Ko e uaifi ia ʻo e ʻuluaki, ʻo e ʻEa ko ē ki he hako ʻo Siuta. Pea ʻoku pehē pea feinga Siuta ke ne ʻalu poʻuli ki ha feituʻu. ʻIloʻi he fefine, ʻe toe iku ange pē ʻa e foha siʻisiʻi. Kei tamasiʻi e tamasiʻi. Pea ʻoku pehē naʻa ne fakapuli ʻo pūlou hono ʻulu, ʻo ne ʻalu ʻo nofo he tuliki ʻo e kolo, ko e feituʻu ia ko e nofoʻanga e kau feʻauaki. Ko e taimi naʻe aʻu poʻuli atu ai ʻa Siuta ki ai, ʻo ne ʻilo ko e fefine, ʻo ne fakakaukau ko e feʻauaki. Pea ʻoku pehē naʻa ne mohe mo e fefine hūfanga he fakatapu. Fai atu ʻene nofo ai ke ne hanga fakatokangaʻi, ne feitama e fefine hūfanga he fakatapu ʻa e mali ko hono foha lahi ki he tamai ko eni ko Siuta. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Naʻe hanga ʻe Tema ʻo fakangalivaleʻi e fale ko eni ʻo Siuta, koeʻuhi ko e meʻa naʻe fai ʻe Siuta ki heʻene moʻui. Hanga ʻe he tamai ko eni ʻo maumauʻi e loto fale pē taha naʻe tupu ai ʻa e foha kehekehe ʻe tolu. Toe hanga ʻe he faʻē ko eni pe ko e mali ko eni ʻo ʻene ngaahi fānau ko eni kimuʻa, ʻo toe fakangalivale, ʻo ngalivale ange ʻa e tuʻunga e tamai ko eni he nofo. He ko e lahi ʻa Siuta he fānau ʻa Sēkope. Kāinga, mou sio ki he meʻa ʻoku fai ʻe he tēvolo. Naʻa ku lave ʻanenai ki he kaveinga, ko Sētane ko e tama taʻemīngao. ʻOku ʻikai pē ke ne pehē mai ia ko hai ha taha. Hai tokolahi e fāmili. Hai moumoua ʻo ha fāmili. Ko hono mamana ke ne hanga peluki ha loto fale, ʻoku ʻi ai ha kau moumoua, ʻoku ʻi ai ha kau takimuʻa, he hala fononga. Mou ʻilo e tutui ʻa e tēvolo he ʻaho ni, ʻoku ne feinga ke peluki tangata māʻolunga taha ʻo e sōsaieti ʻo nofo. ʻI he siasi, pea mo e puleʻanga. Pea ko e sio pē ko e ʻaho ni ʻo ʻilo, he anga ʻetau nofo. Ko Tonga he ʻaho ni, ʻoku ngāue halahala he kau maʻu mafai ʻo e puleʻanga. Pea naʻa mo e loto he ʻaho ni. ʻIlonga lahi he nofo ʻa e puleʻanga. Tau loto tefito he kau taki puleʻanga. CEO pe ko e hā. Even au he kau minisitā ʻa e kalauni. Tokua ʻoku lau honau tuʻunga, he nau hanga pāʻusia e kakai fefine ʻo e ngāueʻanga. Pea naʻa mo e sōsaieti ʻo e nofo. Maumau ai mo e ngaahi nofo mali lahi. ʻI he loto fale pē ʻoku ʻi ai e kau ngāue ʻa e tangata ko ia. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko he ʻaho ni. Tolotolo atu ʻa Sētane ʻo ne hanga ʻo ʻoʻioʻi e fefine, ko e fefine fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku pehē ko Siosefa ko e tangata naʻe toulekeleka mo matamatalelei ki he vakai. Pea ko e moʻoni, moʻoni. ʻA ko e ʻangeʻange e tama he taʻahine. Kae ngāue ʻa e tēvolo he taimi tatau pē, ke ne hanga ʻo ueʻi e hoihoifua ʻo ha taha, ke ne nima ʻaki ke holoki ai ʻa e maʻumaʻuluta ʻo ha nofo mali. Mou sio ki he meʻa lahi ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻOku kau e hoihoifua he meʻa ʻoku vaka e tēvolo, ke ne peluki, pea mo holofa ai ʻa e nofo mali, ʻa e ngaahi nofo mali lahi he ʻaho ni. ʻI māmani pea naʻa mo Tonga mo Nuʻusila ni he ʻaho ni. Ko e fakaʻofa atu ka ko e fakaʻofa kai. Sio ki he tolotolo naʻe fai ʻe he tēvolo. Ne ʻoʻioʻi e fefine ni tala, pea haʻu kia Siosefa ne talaange ke na mohe. Kalokalo mamahi, sio ki he lea naʻe fai ʻe Siosefa, ʻoku ou peti pea ʻoku ou pehē, ʻoku ou tanganeʻia ʻa Siosefa. Talaange ʻe Siosefa, heʻikai ke u fai ha fuʻu angahala lahi fefine. Koeʻuhi ko e hoa koe ʻo hoku ʻeiki, ki hoku ʻeiki. Pe ko e kapiteni ʻo e matatau ʻa ʻIsipite. Naʻe fakaʻapaʻapaʻi ʻe Siosefa ʻa e nofo mali ʻa hono kapiteni mo hono mali. Ua, naʻa ne fakaʻapaʻapaʻi e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻene ʻeiki. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga ki he tangata ko eni. Naʻe ʻikai faingataʻa kia Siosefa, naʻa ne talaange, naʻe ʻosi tuku ke u pule ki he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ha taha he ʻapi ni ʻe lahi ʻiate au. Ka koeʻuhi ko koe, ko e uaifi koe ʻo hoku ʻeiki, heʻikai te u fai ha fuʻu angahala lahi pehē kiate koe. Pea ʻikai ko e pea ne talaange, heʻikai te u hī ai ki he ʻOtua. Kāinga Tonga. Meʻa lalahi ʻe ua ʻoku mahuʻinga he fakatalanoa ko eni. Naʻe fakaʻapaʻapaʻi ʻe Siosefa ʻa e tuʻunga ʻo e nofo mali ʻo hono ʻeiki. Ua, naʻa ne fakaʻapaʻapaʻi ke ʻoua naʻa angahala ki hono ʻOtua ko Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko hono faleʻi ʻe taha, naʻe fakalāngilangiʻi ʻe Siosefa, naʻa ne feinga ke fakalāngilangiʻi ʻa e nofo mali ʻa Potifa mo hono hoa ʻofaʻanga. Pea hono ua, naʻa ne feinga ke fakalāngilangiʻi hono ʻOtua, ke ʻoua naʻa ne fai angahala kiate ia. He honor his master and he honor his Lord. ʻI ai e meʻa lahi ʻoku tokanga mai ʻOtua heʻetau moʻui. Kapau ʻoku ke nofo mali, ʻoku ou fakaʻamu ke poleʻi koe. ʻOua naʻa ke hoko ko ha tūkiaʻanga pe ko ha laveangofuaʻanga ʻo ha nofo mali ʻoku kei maʻumaʻuluta ʻi he ʻofa faifenuteni. Ko e talanoa faingataʻa e ʻaho ni. Sio ki he olo ʻa e fefine. ʻOsi ko ia pea ʻoku pehē, hū e fefine ki he fale naʻa Siosefa, ne lama naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ai. Pea ne tāupe he kofu ʻo Siosefa. Pea ʻoku pehē naʻe hanga ʻe Siosefa ʻo homo ki he kofu kae lele, ʻo lele ki he manafa. ʻAlu e fefine he konga kimui e talanoa te mou toki lau ʻo aʻu ki heʻene ʻosi ʻa e vahe 39. ʻAlu e fefine ʻo kaila. Ko e taimi naʻe ʻalu atu ʻa Potifa pea ne talaange kia Potifa, ko e kofu ʻa Siosefa. Naʻe lele kae tuku. Pea naʻa ne hanga ʻo fai e meʻa ki ai. Ko hono faleʻi mahino, tokua naʻa na nofo. Naʻe tuputāmaki e ʻeiki ni ai, he naʻe pehē naʻe falala ange. Naʻa ne maʻu e falala ʻa Siosefa. ʻIkai ke ne lavelaveʻi loa, ngāue e tēvolo ʻi hono hoa, ke ne fai ha kākā lahi. Ka tuʻutuʻuni ʻe Potifa ke tuku pilīsone ʻa Siosefa. Kāinga. Te u lave he meʻa lalahi nounou ʻe tolu pea tau feʻunga. ʻUluaki, ʻoku feinga maʻu pē ʻa Sētane ke ne peluki ʻa ʻete falala ʻOtua. ʻOku feinga maʻu pē ʻa Sētane ke ne peluki ʻa ʻete falala ʻOtua. Meʻa ʻoku hoko he hala fononga. Kapau te ke sio ki he talanoa ʻo e ngaahi Sāpate kuo ʻosi, ʻa e feinga ʻa e tēvolo ke ne peluki e falala ʻOtua ʻa Sīsū he toafa. Ne monomono atu tokua ʻoku fiekaia pe hālofia, ke ne liliu e maka ke hoko e mā. Talaange haʻu tuʻu ʻo sio ki he puleʻanga te ne foaki maʻana. ʻIkai ko ia pē, pea ne talaange ke hopo ki lalo he kouna he ʻOtua e kau ʻāngelo ke ne hapai ia. Mou sio ki he meʻa ʻoku fai ʻe he tēvolo. ʻOku feinga maʻu pē ʻa Sētane pe ko e tēvolo ke ne peluki ʻa ʻete falala ʻOtua. Mahuʻinga e falala ʻOtua kāinga, ke ʻoua naʻa holofa he ngāue ʻa e fili. Talanoa melie e talanoa ni, kapau te ke lau ʻo ʻosi kotoa e hisitōlia ʻo Siosefa, naʻe teʻeki ai ha piliote moʻui ʻa Heloni naʻe ʻulungia ʻene falala ʻOtua. Neongo naʻe tuʻu matafale, pea fihi e faingataʻa. Hangē ha afi kakahau ʻoku fakatapu. ʻA e vela ko ē, ʻa e ʻoho ʻa e tēvolo mo Sētane, ke tauʻi e tangata ʻa e ʻOtua. Ka naʻe ʻikai pē lava. ʻOku pehē ko e helo e tangata ni, ʻo aʻu ki he tumutumu ʻene moʻui, naʻa ne hoko ai ko e palēmia e fonua. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga ko eni. ʻOku hanga ʻe heʻete falala ʻOtua ʻo hiki fakalaka kita mei he tuʻunga māʻulalo taha ki he tuʻunga māʻolunga taha ʻo e nofo. Pea ʻe pōlepole ʻa e tokolahi pea tala e langilangi ʻo e ʻOtua mo hoto fāmili. Siosefa, naʻe lī ki he lepa. Ko e māʻulalo taha ia. Tuku pilīsone he taʻu lahi. Toe tuku pilīsone ʻe Potifa. Ko e kākā ʻa hono ʻofaʻanga. Kakai fefine. Mahuʻinga ʻaupito ʻoua naʻa ke hanga ʻo kākaaʻi ha tangata ki ho mali, hūfanga he fakatapu. Sio ki he tauhi vā mahuʻinga ko ia. Naʻe ʻikai tokaʻi ʻe he fefine hono mali. Koeʻuhi ko ʻene manumanu ki he sino mo e hoihoifua, pe ko e fakaʻofoʻofa ʻo Siosefa. Ka ne hanga ʻo feinga ke veuki ʻa e meʻa lahi. ʻAve ʻa Siosefa ʻo nofo pōpula, fakangalivaleʻi mo hono mali. Naʻe toki ʻilo ʻe Potifa kimui, tā naʻe tonuhia pē ʻa ʻene sevāniti ʻa Siosefa. Pea ʻoku pehē naʻe fakaefoefo ʻa Potifa, kole fakamolemole kia Siosefa mo e ʻOtua ʻo Siosefa. Mou sio ki he meʻa naʻe hoko, naʻa ku lave ʻanenai ki ai. Neongo ʻoku feinga e tēvolo pe ko Sētane ke ne peluki ʻa ʻete falala ʻOtua kāinga. Ka mou sio ki he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo hiki fakalaka e tangata falala ʻOtua mei he tuʻunga māʻulalo taha ki he tuʻunga māʻolunga taha ʻo e nofo. Ko e takimuʻa he nima toʻomataʻu ʻo Felo. Hā e meʻa naʻe lava ai? He naʻe tuʻu pē tangata ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai hoko hoihoifua e fefine ke ne holoki e falala ʻOtua ʻa e tangata ʻa e ʻOtua. Kau Kalisitiane, mahuʻinga ʻaupito ʻetau falala ʻOtua. ʻOua naʻa hoko ke tūkia ai ha taha he hala fononga. Ko hono ua, ʻoku kaveinga ʻaki ʻe Sētane ke ne holoki ʻa e nofo mali naʻe fekoʻikoʻi ʻi he ʻofa. Kiʻi meʻa mahuʻinga ʻaupito. Ko e taha e taumuʻa ʻa Sētane lahi taha he ʻaho ni, ke ne hanga ʻo holoki e nofo mali ko ē naʻe fekoʻikoʻi ʻi he ʻofa. Ko e foʻi lea ko ē, ko e fekoʻikoʻi, ko e foʻi lea mahuʻinga ʻaupito ia ʻi heʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki heʻetau fononga ke fakapapauʻi. Ko ha faʻahinga ʻofa ʻoku faingataʻa ke māvae. ʻOku lalanga he ʻofa, ʻo mate pē he ʻofa. Sio ki he kaveinga lahi ʻa e tēvolo, ko ʻene feinga ke holoki, ʻikai ke ʻilo ʻe he fefine ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe he tēvolo ʻi hono kakano. Ko e holi e mata mo e holi e kakano ʻoku ngāue e tēvolo. Ke ne holoki, ke holofa ʻa e nofo mālie ʻa e ngaahi fale tokolahi ʻi Tonga mo māmani he ʻaho ni. Taimi ko ē naʻe ʻunuʻunu atu e fefine ʻo ne ala ki he kapa kofu ʻo Siosefa, ʻo ne hamusi, pea lele ʻosi ʻa Siosefa, naʻa ne fakakaukau ko hono faingamālie. Naʻa ku lave ʻanenai ki he kakai fefine, mahuʻinga ʻaupito, ko hoʻomou ʻīmisi he nofo ko e kakai mahuʻinga moutolu. ʻOku mou lava meʻa he nofo. ʻOku mou pukepuke meʻa lahi ʻi he siasi mo e fonua. Taimi tatau pē, ʻoku faʻa ala e tēvolo ke ne pāʻusiʻi ʻa e maʻumaʻuluta ʻo e nofo mali he kakai fefine tokolahi. ʻOua ʻe hoko hoʻo hoihoifua ke ke holoki ʻaki ʻa e nofo mali ʻa e tokolahi he ʻaho ni. ʻOku aʻu ki ai e tokolahi he ʻaho ni. Ko e talanoa melie pē eni. ʻOku fakaʻamu ke fakamalumalu atu he tala e fonua mo e lotu. Ka tau talanoa melie ʻi he talanoa ʻiloa e ʻaho ni. Naʻe hoko e uaifi ʻo Potifa mo hono hoihoifua ke ne tauʻi ʻaki e tangata ʻa e ʻOtua ke holofa ʻene falala ki he ʻOtua. Ka naʻe ʻikai lava ha meʻa ʻe taha. Why? Ko e fehuʻi, hā hono ʻuhinga? Ko hono fale ʻe taha, naʻe tuʻu fakamātuʻa ʻa Siosefa ʻi heʻene ʻilo ʻoku mahuʻinga ʻene falala ʻOtua, faitotonu ki he ʻOtua, mo faitotonu ki hono takimuʻa. Kāinga, mahuʻinga ʻaupito hoʻo faitotonu ki he mafai ʻoku ke falala ki ai, malumalu ai. Pea toe mahuʻinga ke ke falala, ke ke faitotonu ki he kakai ko ē ʻoku ke tauhi, pea mo e ʻOtua ko ē ʻoku ke tauhi ki ai. ʻElia lalahi e mahuʻinga e moʻui. Naʻa ku lave ʻanenai ʻoku feinga e tēvolo pe ko Sētane ke ne peluki e falala ʻOtua. Ko hono ua, ʻoku feinga e tēvolo ke kaveinga ʻaki ke holoki ʻa e nofo mali ʻa e tokolahi ke holofa ʻa e ʻofa mo e fekoʻikoʻi ʻa e nofo mali. Ko e talanoa Helotiasi mo Helota ko e meʻa tatau. Naʻe hanga ʻe Helotiasi ʻo kākaaʻi ʻa Helota ʻi hono fakaʻofoʻofa ʻaki ʻa hono ʻofefine. Ke ne kole ai ke tāmateʻi ʻa Sione Papitaiso ka ne nofo mali. He naʻe lea fefeka ʻa Sione ki he taʻefaʻaʻotua, ʻa e feinga ʻa Helota ke ne hamusi ʻa Helotiasi ko hono ʻofa. Pea ne iku pē ki ai. Mou sio ki he meʻa ʻoku ngāueʻaki ʻe he tēvolo he ʻaho ni. ʻOku ne ngāueʻaki e kakai fefine tokolahi ke toʻo ai e totonu ʻa e tokolahi, ʻo mole e moʻui ʻa e tokolahi, ka ne haʻu ʻo nofo taloni ʻi ha feituʻu naʻe ʻikai totonu ʻaʻana. ʻOua te ke ʻoho ki ha potu mo ha feituʻu mo ha tangata ʻoku ʻikai fakalao maʻau mo fakaʻotua. Nofo maʻu ʻi ho malumalu pea mo ho mali. ʻOfa ho husepāniti. Ngaahi uaifi, ʻofa ho mali. Ngaahi husepāniti, ʻofa ʻi ho uaifi. Ko e ʻuhinga ko e nofo mali ko e taha ki he taha. Ka ʻoku ʻikai ko e taha ki he 10, pe ko e taha ki he 20. ʻOua ʻe polepole he tokolahi, ʻoku ʻikai ko e poini ʻoku talanoa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai hotau tokolahi ʻoku hoko ia tokua. ʻOku hangē ia ko e ha maama ngingila ke sio ki ha tokolahi pea nau polepole, tokua ko e tangata ʻoku tokolahi ʻene kakai fefine. ʻOua ʻe polepole he matelie mo e ʻauha. ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke ke polepole ai, ʻoku talanoa ʻa Paula ki ai. Meʻa pē taha ke ʻikai te ne lava fakaangeʻesi haʻaku polepoleʻanga, ka ko ʻeku pole taki he kolosi ʻoku fakamoʻui. Polepole ʻi ha meʻa lelei te ke fai, koeʻuhi ke langa e fāmili ʻo e nofo, fonua pea mo e lotu. Ko e fakaʻosi. ʻOku hanga ʻe Sētane ʻo fakalivaliʻi e faitotonu ʻa e tangata ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻosi e talanoa ni ʻoku pehē. Taimi ko ē naʻe haʻu ʻa Potifa ʻo ʻilo ko e meʻa naʻe hoko, pea ne fakakaukau naʻe nofo ʻa Siosefa mo hono mali, hūfanga he fakatapu. Pe mohe mo ia. Pea ne fekau leva ke tuʻutuʻuni ke puke mai ʻa Siosefa. Naʻe ʻikai pē lea ʻa Siosefa ia, kāinga. ʻAve ʻo tuku pilīsone. ʻOku pehē ko e ʻōfisa ko ē naʻa ne tauhi kia Siosefa, naʻa ne ʻofa kia Siosefa. Pea falala, pea ne fai ʻe Siosefa e meʻa kotoa pē ʻi heʻene falala ki he ʻOtua. Toki ʻilo ʻe Felo ia mo Potifa kimui he fakatalanoa, tā naʻe ʻikai totonu ʻa hono tuku pilīsone ʻo Siosefa. Ko e foʻi piliote eni naʻe ʻofa ai ʻa Felo ʻo ʻoange faingamālie ʻo Siosefa ke aʻu ki he tuʻunga māʻolunga taha. Mou sio ki he meʻa, kāinga, ʻoku hoko heʻetau moʻui. Taimi ʻoku tau hanga ai, ʻoku meʻa kitautolu he tēvolo ke tuku hifo e kakai tokolahi mo e tangata ʻa e ʻOtua. Taimi tatau ʻoku ngāue e ʻOtua ke ne hiki e tangata ko ia ki ha tuʻunga naʻe ʻikai ʻamanaki e tokolahi ki ai. Hiki fakalaka pē mei he nofo pilīsone ke nofo he ʻōfisi ʻo e palēmia. Fakatokangaʻi e moʻoni ko ia. ʻOku tokoniʻi koe he ʻOtua he taimi ʻoku ke faitotonu ai ki he ʻOtua, faitotonu ki he kakai ʻoku ke malumalu ʻi honau mafai. Tokanga ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ngāue lahi e tēvolo ke ne holoki e nofo mali lahi taha ʻi māmani. Tautautefito ʻo aʻu mo Tonga he ʻaho ni. Kau tautolu he peseti māʻolunga mo fakavalevale he hisitōlia hotau kiʻi kakai. He meʻa ko e maumau e nofo mali. Taha pē hono ʻuhinga. Ko e taʻeminga e tēvolo, ko ʻene alasi tautolu he ʻēlia lalahi taha ʻe tolu ʻo e ʻahiʻahi ke ne tauʻi koe. Holi e kakano, holi e mata, ʻafungi moʻui. The lust of the flesh, lust of the eye, the pride of life. Ko e ʻēlia ʻoku tauʻi ʻaki tautolu he tēvolo. Ka ke ka taʻetokanga ha taha ʻe holoki he ua. Ka ke taʻetokanga he ua ʻe holoki hono tolu. Pea ka tau ka taʻetokanga kotoa ʻe hanga he tolu ko ena ʻo haveki mo holoki ʻa e maʻumaʻuluta e nofo fale mo e nofo mali lahi ʻi Tonga mo māmani he ʻaho ni. ʻOku ou talamonū atu ki hoʻo nofo mali ka ke meʻa mai. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne puke maʻu koe ki he ʻofa mo e falala ki he ʻOtua, faitotonu ki he ʻOtua, faitotonu ki ho mali. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e pole mahuʻinga ia ʻo e efiafi ni. Kaveinga, ko Sētane, ko e tama taʻemingao. Talamonū atu ki he nofo mali kotoa pē ʻi Tonga mo eni pea mo māmani. Fakatauange ke hoko ʻa e koloa ʻo e ʻaho ni ke ne pukepuke koe mo au, ke tau faitotonu ki heʻetau nofo mali, tau mo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, mo e mafai ʻoku ke malumalu ai ʻi he ngāueʻanga. Fakapotopoto ʻaupito, pea ke ʻofa ʻi ho husepāniti pea mo e uaifi. Talamonū pea mo e lotu ki he founga kotoa pē ʻoku meʻa mai. Tauange ke hoko e pole ni ko ha paletuʻa mālohi ia pea maʻau, pea mo hoʻo nofo mali mo e nofo fāmili. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu. Tauange ki ho Laumālie ke ne pukepuke kimautolu, tautautefito ki he nofo mali ʻoku mau fononga ai he ʻaho ni. Ko ʻemau lotu, tuku ke mau takitaha ʻofa ki homau uaifi mo e husepāniti, pea mau faitotonu kiate koe, pea mo e kau maʻu mafai ʻoku mau malumalu ai ʻi he ngāueʻanga, pea mo e lotu mo ha feituʻu pē. Tāpuekina mai ngaahi nofo mali kotoa pē ʻi heni mo Tonga, ke maʻumaʻuluta ʻi he ʻofa kiate koe, pea mo e ʻofa fekoekoeʻi. Ko ʻemau lotu pē ia, huafa Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Talamonū atu pea mo e lotu, pea mo e kole atu kāinga Tonga, mou siʻi tokoni mai hono share atu ʻetau polokalama, ki he ngaahi peesi naʻa ala ʻaonga atu ki he nofo mali, pea mo e nofo fāmili, he kuonga faingataʻa ʻoku tau feohi mo ia. Tauange ʻe he ʻOtua ke ne tāpuekina koe mo ho fāmili, pea mo e nofo mali ʻoku ke kau ki ai. Tauange mo e ʻOtua ke ne fakamonūʻia atu hala fononga ʻo e efiafi ni pea mo e uike ko eni. Tauange ke mou maʻu ha uike lelei, ʻo toe meʻa mai ki heʻetau polokalama ʻi he taimi 5 efiafi ʻo e Sāpate, te u ʻi heni ke fakakakato atu ʻa e polokalama Ivi ʻo e Kolosi, ʻa e Masi Fīnau, pea pehē kia Josh Fusitua, ko ʻetau polokalama Ivi ʻo e Kolosi. Mou meʻa ā.